Güei vamos conocer Sudáfrica. Esto que tamos viendo ye'l barriu de Bo-Kaap. Y esto ye'l Waterfront, una de les mayores atractivos turísticos y posiblemente una de les zones más segures del país. Faciendo una escursión d'unes 2 hores y media dende Ciudá del Cabu, podemos dir a Gansbaai a ver ballenes, foques y pingüinos. Anque la meyor zona pa ver los pingüinos ye la playa de Boulders. Esta ye la celda onde tuvo presu Nelson Mandela 18 años por defender el fin del apartheid. Despidímonos de Sudáfrica dende'l Cabu de Bona Esperanza.